Form S128I. Ena ke foromo ya boikgafiso e tlatswang ke bahwebi ba ikemetseng, sole traders, e le ho etsa tlaleho ya tshebetso ya kgwebo ha selemo se fela. Yona e bitswa Individual Income Tax Return Form. Karolong ena re qala ka ho tlatsa fane, mabitso a mang le lebitso la pele ho lenyalo. Ho latele TIN e le nomoro ya lekgetho ditlhako di 10 e qalang ka 2. Karolong e ka tlase re tlatsa address le postal code. Ebe sebaka sa bodulo se kenyeleditseng lebitso la seterata le lebitso la morena. Motse, seteriki, nomoro ya mohala le address ya marangrang, email address e sebetsang haebe e le teng. Karolo ya A. Mona re tlatsa moputso wa mosebetsing le ditshenyehelo le melemo e meng eo e fumanang, benefits, haeba mohiri a sa e kgafela. Qwaella foromo ya P16 ho tswa ho mohiri. Haebe di feta boraro, di qwaelle mmoho le lethathamo la dintlha tse tlatselletsang. Tlatsa lebitso la mohiri wa hao, nomoro ya lekgetho ditlhako di 10 ya mohiri wa hao. Ebe o tlatsa selemo seo o etsang tlaleho ya sona o ntse o na le mohiri ya tshwanang, e leng letsatsi leo selemo sa ditjhelete se qalang ka lona, ho tloha di-1 tsa Mmesa ho isa la 31 Motsheanong selemong se latelang, 2015-2016. Ebe re qetella ka kakaretso ya moputso wa selemo 2015-2016 Gross Employment Income. Haeba o na le bahiri ba fetang bonngwe, o tlatsa jwalo ka ha o tlatsitse karolong ya A. Molemong wa 1D, tlatsa kakaretso ya moputso ka selemo, Gross Employment Income. Karolong e ka tlase, o tlatsa ditshenyehelo tsa mosebetsing tseo o keneng ho tsona eba mohiri ha o buselletsa. Tsena ke ditshenyehelo tse amanang le mosebetsi tseo o di lefelletseng ho tswa pokothong ya hao, tseo mohiri wa hao a sa o lefang. Re tlatsa tjhelete ya letsete le ya pentjhele leo mohiri a o huletseng moputsong wa hao, Complying Superannuation Fund. Mohlaleng wa rona, tjhelete ya pentjhele e etsa 12,000 malodi. Ebe o tlatsa kakaretso ya ditshenyehelo tsa mosebetsi tseo mohiri a sa o kgutlisetsang, mmoho le ditshehetso tsa dipapadi tsa boithapollo ka LSRC. Re tlosa 2D ho 1D. Karolo ya B. Karolo ena e tlatswa ke batho ba seng ba leng pentjheleng. Ha e kenyelletse pentjhele e tswang kantle ho naha haeba e ne se e kgafetswe, kapa e le pentjhele e patalwang ke mmuso wa Lesotho ho batho ba ileng pentjheleng pele ho la 11 Tlhakubele 1993. Karolong ena, tlatsa kuno ya kgwebo le ditshenyehelo, business income and expenses. O se kenyelletse phaello ya kgwebo ya temo, meaho le kgwebo tse ding. Karolo ena e na le dikarolwana tse tharo. A. Kuno e hlahang ka hare ho naha ya Lesotho. B. Kuno e hlahang ka ntle ho naha. C. Kuno e kgafiswang. Tlatsa o bontshe mofuta wa kgwebo. Mohlaleng wa rona, kgwebo ke ya construction. Tlatsa lebitso le address ya kgwebo. Tlatsa kuno ya kgwebo ho hlaha mehloding e meng. Qwahella tlaleho tsa dibuka tsa dikgwebo tse ding. Ho latela ditshenyehelo. Age. Bontsha kakaretso ya ditshenyehelo. Tlosa ditshenyehelo ho diphahello, o fumane profit kapa loss. Four. Bontsha kuno kapa tahlehelo e tswang kgwebong tsa kopanelo. 5. Tlatsa kuno e tswang kgwebong ya letlole.
Trust and Estates. 6. Kopanya 3 le 4 le 5 o fumane tjhelete e kgafiswang, amount taxable. 7. Bontsha ditahlehelo tsa kgwebo tsa dilemo tse fetileng. Tlosa ditahlehelo tsa dilemo tse fetileng, losses brought forward. Moleng wa botshelela ho molao wa bosupa. O kopanya molao wa A le B ho fumana chargeable business income, kuno ya kgwebo e kgafang. Karolo ya D. Karolo ena e tla tswa fela ke batho ba hwebang ka teng, mme e tla tswa jwalo ka karolo ya C. Karolo ya E. Karolo ena e tla tswa ke batho ba hwebang ka thepa ya meaho, mobu, ditsha, matsete jwalo jwalo. Karolo ya F. Karolo ena e tla tswa ho bontsha kuno e sa hlahang dikarolong tse fetileng le ditshenyehelo tsa tsona. Karolo ya G. Karolo ena ke ya baahi ba Lesotho ba lokelwang ke nyehlisetso ya lekgetho le patetsweng ka ntle ho naha, hodima kuno e entsweng ka hare ho naha. Karolo ya H. Karolong ena tlatsa chargeable income, kuno e kgafang ho tswa ho dikarolo A, B, C, D, E le F. A. Haebe tjhelete e kgafiswang e le ka tlase kapa e lekana le 54,770 maloti 16 cents, re a e tlatsa ebe re multiply ka 20%. Karabo e ngolwa column C. B. Haebe tjhelete e kgafiswang e feta 54,770 maloti 16 cents, tlosa 54,770 maloti 16 cents ho kakaretso ya tjhelete e kgafiswang, ebe ho setseng moleng ona ho multiply ka 30%. Karabo e ngolwa column C. Kopanya kakaretso ya column C ho fumana kakaretso ya lekgetho pele ho nyehlisetso ya lekgetho. 5A. Nyehlisetso ya lekgetho. Nyehlisetso ya lekgetho ya 6,466 e tloswa ho lekgetho ho fumana kakaretso ya non-refundable credits. Note 2. Ha molefi wa lekgetho a ne a se tshebetsong e hlahisang kuno karolong e nngwe ya selemo, nyehlisetso ya lekgetho e arola ho lekana dikgwedi tseo molefi wa lekgetho a neng a le tshebetsong. Note 3. Sekgahla sa 25% le 40% se sebetsa boemong ba batho beo e seng baahi ba naha ya Lesotho. Mefuta ya makgetho a lefilweng hara selemo. A. Lekgetho la kuno le hutsweng hodima moputso kapa pentjhele e tloswa ho Employment Income and Pension ke payee, jwalo ka ha e bontshwa ho P16. C. Tlatsa lekgetho le hulwang mohloding, source tax kapa withholding tax, e patetsweng ke kgwebo ya kopanelo, partnership ya Lesotho. Mefuta ena ya makgetho e patalwa ke dikgwebo tseo e seng tsa Lesotho ka molao. F. Bontsha lekgetho la kotara ya pele, mokgahlelo wa pele wa lekgetho. G. Bontsha lekgetho la kotara ya bobedi. H. Bontsha lekgetho la kotara ya boraro. Ngola kakaretso ya dipatala tse hlahang ho 8 o fumane kakaretso ya tsona. 10. Ho fumana lekgetho leo o loketseng ho le lefa, o tlosa 9 makgetho ao a patetseng hara selemo ho 7 lekgetho leo o loketseng ho le patala. Ha lekgetho leo o le patetseng hara selemo le feta leo o loketseng ho le patala, o ba le puseletso ya lekgetho, tax overpay. Haeba o na le puseletso ya lekgetho, tshwaya ka lebokoseng.
Mona re bapisa kuno eo e hlahang dibukeng, financial statements, kgahlanong le loketseng ho kgafa mafelong a selemo sa ditjhelete, se felang ka la 31 Tlhakubele 2016. 1. Tlatsa kakaretso ya phaello kapa tahlehelo ho latela tlaleho ya dibuka. 2. Lekgetho la kuno ho latela dibuka. Tlaleha kuno e tlamehang ho kgafa empa e sa hlahe ka dibukeng. Qhwahella bopaki ha e le teng. Tlatsa ditshenyehelo tse sa dumellwang tse hlahang dibukeng, jwalo ka dimpho ho batho. 50% ya dijo le boithabiso, dikoloto le ditifiso. 4. Dipatala ho insurance e sa ngodiswang ka hare ho naha. Tlatsa kakaretso. Tlatsa kuno e hlahang ka dibukeng e sa lokelang ho kgafa. Bontsha ditshenyehelo tseo molao o di dumelletseng fela di sa hlahe ka dibukeng. A kapa B, 25% hodima tshenyehelo ya thupelo ya mosebetsi ho matswallo a Lesotho. Tshenyehelo ya tahlehelo ya boleng ba thepa e ka tlase ho ya molao wa lekgetho. C kapa F, ditshenyehelo tse ding tse sa hlaheng ka dibukeng. Kopanya ditshenyehelo tsa A, B le C. Kakaretso ya ditshenyehelo. Ho fumana kakaretso ya tjhelete e kgafiswang, tlosa 5 ho 8. E loketse ho lekana le hlahang karolong ya H, moleng wa bobedi. Karolong ena, o hlapanya hore ditaba tsohle tse tlatsitsweng foromong ena ke nnete e phethahetseng. O tlatsa signature ya hao, letsatsi le nomoro ya mohala jwalo ka ha o bontshitswe. Haeba o tlatsetsa motho eo ka molao wa sitwang ho iketsetsa, ngola mabitso a hao ka ditlhako tse kgolo moleng o fanweng.